Enganchamos el auto con el amigo Mariano. Empezamos a preparar el matecito para el viaje. Y arrancamos para 9 de julio. La mamá de Mariano nos hizo unas pasta flora. Y yo le pregunté si quería comer pasta flora. Ella me respondió que no quería comer pasta flora. Quería jamón cocido y un mate cocido porque a ella no le gusta el té. Los digo de verdad, les digo de verdad, pero tienen a que ver. Son muy Y llegamos a 9 de julio, un montón de motos, muy bonitas, una más linda que la otra. Así que bueno, ahora les voy a dejar un par de tiradas. Mamita 91, Andrés Álvarez.
30 y 38 para la final del repechaje, 30 y 38. De los tanques que había, de remera y de accesorios, espectacular. Nah, el bonus track. Llegó el loco Johnny y el loco Santi, pero se vino la lluvia y no quedó nadie. Llegarse tarde, muchachos. Así que emprendimos viaje. La ruta estuvo bastante complicada, había rama, mucho viento, pero llegamos bien. Y bueno, y así terminamos. No pudo correr el amigo, pero ahora en diciembre volvemos. Terminamos tomando unos matecitos en la Y.